Ya, je novuga kuri ico kibazo mumbajije, uno mubona ngaha ni umwe mu baririmbyi b'Abarundi, akaba agizwe, akaba ari mu mugwi witwa La Familia. La Familia, akaba ari nawe yamfashije kugira kino kintu gikunde uno munsi ibintu biba bimeze nk'uko muri ko murabibona. Ariko kandi akaba asanzwe ari umuririmbyi kandi abikora neza, ndetse akaba asanzwe ari kumwe na mugenzi we Shinobi, akaba yitwa Shinobi. Ni umugwi w'abaririmbyi, bafise umugwi witwa La Familia, ariko ni babiri ya n'abaririmbyi babiri nibo bamfashije kugira bikunde. Bisigure ko nibo bashoramari mu Kinyarwanda, nibo banyamitahe mu Kirundi ya. Ya, bita bibyumvikana neza mu Kinyarwanda ko ari iterambere ry'umuziki ndundi by'umwihariko, ariko kubona Umuhanzi umuhanzi gato asa umuziki ndundi, umuziki w'Uburundi. Umuziki w'Uburundi. Iyo uvuze umuziki ndundi, ubwo biba bisigura iki? Umuziki ndundi, urumva ico nikivugika, si Kirundi ya. Oya, vraiment. Abakunzi ba Inyarwanda TV na inyarwanda.com, muranyihanganira, ntago nzi Kirundi. Ni sawa, ni sawa. Ariko Fresh. Barankosoye cyane, ni umuziki w'Uburundi. Hanyuma ku ruhande rwawe, uwo muhanzi yanatangira twibwira wenda mu magambo make kugira ngo tunasoze. Ndasuhuje Abanyarwanda bivuze mu Kinyarwanda. Mbo hama nitwa Haston kuva mu itsinda rya La Familia, ndirimbana n'umugenzi wanjye twa Chinobi. Ya, twabashije kuba twofatanya n'abandi kugira ngo dukore iki gikorwa, tutumire Ariel kandi turajya tumenyesha Abanyarwanda bose baba mu Rwanda canke Abarundi bakurikirana izi mbuga, tubabwire ko turabizeje yuko mu minsi iri imbere dushobora kuzoja tukagenda mu Rwanda tugategura igiteramo kizohuza Abarundi n'Abanyarwanda. Tuzobikora ya. Tugiye kugana ku musozo, ariko nta kibazo, ntitwasoza tutabajije Landry Promoter. Uri umwe mu bahanzi, nako mu bapromoteri b'i Burundi bakomeye, ndetse Abanyarwanda bamaze kukumenya, ugenda wakira abahanzi batandukanye mu bisata bitandukanye. Uratekereza iki wenda ku muziki w'u Burundi? Urawubona hehe? Cyangwa se iyo Abanyarwanda baje hano, ishusho ubiha mu muziki w'u Burundi ni iyihe? Ku bwanje, ishusho mpa umuziki w'u Burundi ni ishusho ry'ibendera ryacu ryiza ry'igihugu. Iyo riko rirahungabana, akenshi mbabona umuririmbyi w'Umurundi, kuko nimba uzi amabendera meza dufise muri East Africa, Uburundi bwacu burimwo. Rero iyo ibendera ryacu riko rirahungabana, nanjye amabara ryayo usanga rihungabana neza. Niryo shusho mbonamwo abaririmbyi b'Abarundi. Ikindi naco, iyo mbonye umuririmbyi wo mu Rwanda aje ngaha iwacu mu Burundi, ku bwanje ndaryoherwa, kubera ko ni ubusabane canke ni ukunywana hagati y'igisa c'imyidagaduro cyo mu Rwanda n'ico mu Burundi. Kandi mu Burundi haragendwa, mu Burundi hari amahoro, mu Burundi dukunda ambiance, turaryoherwa cyane. Abanyarwanda ko baratwumviriza, mbere n'abanyakubahwa bacu basanzwe barongoye igihugu baherutse gucisha ku mbuga zabo bamenyesha yuko Uburundi bwacu ari nyabagendwa, aho ubona ko n'imipaka bayuguruye. Abanyarwanda muze muri benshi, tuzobakira neza, twe turakunda kuryoherwa. Ni nk'uko hari n'ibindi biteramo bitandukanye abarinzi b'Abarundi bariko barategura muri ico gihugu, si no mu Rwanda gusa, za Tanzania hose. Na nyene icubahiro wacu mukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi niwe asanzwe aramutswa East Africa Community, yeah. Ndagushimiye cyane, my brother, ndabakunda cyane. Landry Promoter, ingo gatoyi. Mu bisanzwe twe dusamiye ikiyago hagufi, dusamiye ikiyago hafi, ariko hari ibintu bimwe dushaka kumenya kuri Landry Promoter. Landry Promoter, byamutwaye uburyo bungana iki kugira azane uno mwigeme Ariel wese? Ntibyantwaye uburyo gusa, byantwaye n'umwanya munini wo kubaka izina. Yeah, asante. Uko wataye mu kwisho.